Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada PLT Gubernur Aceh, peue ka neucok sikap nyan droeneuh ka lagèe, peue kheun, meunyoe beureugon yoh masa peunjajahan lagèe Beulanda, lheueh nyan Jepang, lheueh nyan droeneuh ka tamong lam keulompok Indonesia jinoe, lam breuet peue kheun nyan, lam muphom that nyan, lam mata nyan kah? Nyan ban. Lam PKI nyan, meunan keuh. Nah, nyan keuh lagèe awak nyan ka droeneuh nyan. Ha, meunan. Kiban cara nyoe, meunyoe mall-mall, water bomb, water park, macam-macam, rupa perhiasan dunia nyan jeuet teuhah. Ya, meunan. Keu jeuet pengajian ka neutôp. Peue ka jeuet keu awak nyoe cit droeneuh, peue ka jeuet keu PKI cit kiban, wan. Ya, ban. Hai memang nyoe meunyoe beureugon peunjajah, hai kira droeneuh nyoe peunjajah cit nyan. Lagèe peunjajah cit. Ditambah sampai dengan 20. Di kamoe, di awak droeneuh mandum-mandum nyang na lam bumoe Aceh, hana peue deungoe nyang piasan nyan, na, hikayat Jokowi cit nyan. Ikot laju lagèe teungku nyan peugah berarti nyan ban. Puang peue-peue keudeh jinoe nyan ban. Beupané na nyan. Nyang keuh ngon tajak-jak beuet, tajak u dayah tanyoe nyan, ngon teuseulaweuet-seulaweuet keu Nabi nyan ban, bèk tuwoe keu Tuhan. Nyang keuh ngon nyan nyang gadôh bala, gadôh peunyakét. Nyan ban. Peunyakét rayeuk nyang keuh nyan. Nyang di awak nyoe ka ipeutamong PKI u dalam. Ah, meunan. Jadi, keupada gubunur bèk lagèe nyan inoe kiban cara cit teupeugöt. Kiban cara nanggroe Aceh Teurambong Meukah nyan beugöt nyang ka ithèe inoe di luwa nanggroe, nyang meunan, nyang ithèe bansaboh donya ka. Bèk sampai gadôh martabat Aceh. Ha, meunan. Nyoe panyang sampai dengan 20. Nyoe 2020. Di panyang sampai dengan 20. Oh, panyang. Ha. Ka panyang sampai 2020. Kon dengan 20. Tanggai 20. Oh. Ha. Kon taeu lé untuk kiban. Ha? Ukeue nyoe. Tambah hana peue patéh nyang kon nyan. Nyan di PLT ka jeuet keu PKI nyan. Hana peue mubuet lé. Ka jeuet jajah-jajah awak-awak droe mantong droeneuh. Meunyoe beureugon na Beulanda jajah, jinoe ka na droe jajah ureueng Islam. Ka jeuet na, bèk panyang that. Keu bèk panyang that pih. Peugah bak PLT mantong mungkin putôh-putôh bak awak nyoe dong ka troh. Ha, meunan. Hai babah ureueng-ureueng droe mandum, hana peue patéh geutanyoe, hana peunyakét nyan, pat ka keunong peunyakét nyan di awak geutanyoe pih. Nyang keu pilom nyan. Peunyakét nyoe jirit. Di ureueng pungo saboh donya ka geuwét, hana geupakèk teupeu, hana ka keunong. Ya, bubu dan pajoh nyang pajoh dan hana ka keunong. Hai tapeudeungoe ya geutanyoe, hai kaya mandum. Nyang keujeuet meunyoe bèk ikot-ikot lagèe awak Amerika, pih kai di awak di PLT nyan. Han ureueng peugah lagèe nyoe pih. Ha? Nyang keujeuet nyan pih bèk panyang that, mungkin awak nyoe tu ka putôh keudroe, mungkin bah hana putôh ka jiteupeue keudroe, han bèk patéh. Ka tadok-tadok mandum nyoe. Ah, peugah babeh, ah, peugah babeh ju. Kon, kon deungoe babeh, kon tadi awak. Kon peugah babeh ju, peugah kan peugah. Ureueng-ureueng nyang na dalam bumoe Aceh, nyang na dalam kira-kira droe ureueng Islam, hana peue patéh nyan. Hai, peunyakét nyan na, tapi meunyoe ka lagèe nyan, nyan ka kon. Meunyoe ka dayah-dayah kayu atôp nyan ka kon. Ya, bah. Nyang keuh nyan nyang peungadôh peunyakét, Allah Taala nyang peutrön meuti na ubat keudroe. Nyang keuh nyan geutanyoe ubat. Ya, bah. Bèk u dayah ka tôm, apa nyoe? Keu meunan mantong pat PLT hai. Nyan, hana panyang that pih tapeugah, teuka gadôh ulèe-ulèe pih tanyoe inoe, ureueng punyueng ka na lé dikhan ka. Tai droe mandum na awak, ateueh nama ka takheun keu gubernur, keu PLT dan ka kheun keu pemimpin Aceh, ka lheueh ureueng keucuma adu inoe tu gambar. Cit lheueh keucuma aju agen-agen budaya Aceh tu ka lheueh ju tu gambar kaya cok tu. Ata cit ka lagèe nyan, meunyoe nyang göt cit ka peugadôh dari basmi, nyang ban nanggroe karab kiamat donya. Nyoe karab kiamat nyang preh-preh nyan kan. Preh-preh gulong ngon ék tsunami tu, tu meunyoe ilée ba bandum, ha. Keu lagèe nyan mantong geura peunyakét nyan. Hanjeuet tadeungoe, hanjeuet kupeugah haba, keunan brôk teumeunak. Keujeuet nyan teumeunak, hana göt. Ah, teumeunak beungèh ureueng. Nyang ban. Oh, han tateunak. Hanjeuet tapeugah haba, memang ka lagèe nyoe, hanjeuet ku. Haba, nyang keu lagèe nyan mantong. Teumeunak ka lheueh ukeue mantong. Meunyoe memang na, meunyoe memang na yue teumeunak anteuk, ha, teumeunak anteuk hana peue. Pokok jih kiban nyang kheun awak droen di ilong. Tambah. Ha, yue teumeunak droe. Kon nyang keu bunoe yue teunak kan. Kon keu bunoe kan. Pun teunak mana macam ka tetak anu taplueng hai lé, talét hai plueng, kiban takheun lom. Nyang keu lagèe nyan mantong syara, hana teumeunak, hana teumeunak. Ureueng beungèh nyang teuka teunak, entah cit ma jih udah teunak. Nyang awak nyoe yah keu lôn keu PLT nyan. Hana teunak. Angai awak PA. Ata ureueng teuka keu PA ka beungèh, nyan. Oh, PA nyan ho. Entah keu ka tamah, keu PA. Ka deungoe sambung-sambung laju-laju. Wah, wah. Kau mek dulu kena noleh je, bol. Kau jangan tu. Kada dah kuat. Kau lagi wajib peugah dah. Hanya keu PA puta makna lagi degam jih nyan perjuangan mati puta ka ka. Banyak keu awak ageng-ageng peubloe Aceh ha. Ha? Padahai lagi peugah meunokon, lhèe boh, tercantum dalam kemerdekaan Aceh peugah ka. Ha, lhèe boh teubagi. Ya, mak mie peugah dari PA nyan peugah. Saboh peujuang Aceh, saboh, pengkhianat Aceh, saboh penjajah Aceh, ya. Nyan di PLT ka jeuet penjajah inoe. Ha. Ka jeuet penjajah Aceh. Teumon-teumon Belanda cit nyan. Teumon Jepang, ah. Ha. Aci ka teunak, yo, ci teunak sigoe yo. Soe teunak? PLT teunak. Tiga meunoe. Tiga meunoe. Peue teunak PLT? Bah laén kali teunak anu. Nyang bah, pokok jih nyang keu lagèe nyan, di awak droe ni nyang na di nanggroe Aceh ni hana peue yo. Kamoe nyoe hana yo. Kamoe nyoe keunan meujak-jak di masker hana meupaké, nyang payah putih, ya, ma. Aja nyang keunan. Ka di panyang ka ibu. Assalamualaikum, Ibu. Assalamualaikum.